Y continuando cu mas informe, entre 18 di october y 25 di october, Reclassering ta celebrando nan siman. Un siman pa concientisa e comunidad riba kico ta e trabou di Reclassering. T'asina cu nan ta esnan cu ta tuma e hobennan cu a scohe robes y cay den man di husticia. Ta trata aki di un average di 80 hoben cu entre 50 pa 60 awor ta bou guia di Reclassering. Reclassering ta organisa diferente actividad pa recauda fondo pa por sigui cu diferente proyecto. Entre otro, dia 25 lo tin un caminata. E caminata lo cuminsa pa 5 or di atardi, inscripcion ta 4 y mei, y ta sali y termina na Fisherman's Hut Aruba. E meta di Reclassering ta pa recauda fondo pa e proyecto di fundacion y tambe pa trece e trabou di Reclassering na mas di comunidad. Tur fondo recauda ta pa sostene e diferente proyecto, no? Nos tin, entre otro, e proyecto di Biba Bou Guia, den cual nos tin un grupo di hoben tambe biba bou guia y regla estricto, pa asina nos por stabilisa y reforsa pa nan biba un bida stabil den nos comunidad. Nos experiencia ta cu hoben ora nan haya mes problema y nan sigui cierto programa di Reclassering, hopi biaha nan ta stabilisa nan mes y nan no ta reincidencia, dus nan no ta haya mes mas den problema cu husticia. Proyecto nan ta, entre otro, guia di grupo, tambe tin un leerwerktraject, unda cu ta enfoca riba hoben cu no a termina nan educacion na scol secundario. Ta enfoca riba aspecto preventivo cu meta pa baha cifra di criminalidad na Aruba. Den nos experiencia durante e aña, mi ta bisa cu criminalidad bou di nos hoben no a subi drasticamente, pero locual si ta un punto di atencion ta cu e edad ta bahando di nos hoben, dus awor aki nos tin hoben di 12, 16 aña cu ta cay sera, y e crimen cu nan ta cometiendo tambe ta birando hopi mas pio. Dus crimen cu no tabata bou di hoben, awor aki si ta bou di hoben. Den nos registracion, e crimen cu nos ta awor aki bou di nos hoben ta, bo bisa, violencia, openlijk geweld plegen. Y tambe atraco, ladronicia. Esey ta algo cu ta hayando hopi mas y atraco nan arma y violencia nan cu nan ta haci uso di arma nan. Te cu nos registracion na nos oficina, ta cu mayoria di hoben cu ta cayendo sera ta naci Arubiano. Dus nan ta di Aruba mes. Tin un convenio cu Ministerio Publico unda asina un hoben cay sera, Reclassering ta haya e notificacion. Nan na nan turno ta hasi screening riba factor di riesgo pa determina e tratamento necesario. Pa ora e hoben yega serca nos, hopi bia e problema nan ta hopi serio. Dus den 2, 3 luna no por soluciona e problema ey. Dus kico ta pasa, bo ta bay un trayecto cu e hoben y e mayor, no? Si dependiendo e problematica, bo sa unda bo ta mand'e, si nos pone e hoben den e cas cu nos tin, e tambe keda como 6 luna pa asina nos structura y stabilisa. Let wel cu e hoben cu cay sera ta e hoben a comete e delito, dus nos ta purba di stabilisa e por medio di wak kico ta e factor nan cu ta hasi e hoben instabil. Por ehempel, situacion na cas, nos ta acerca e mayor, nos ta duna e guia pa cu full e famia. Si e por hoben di adiccion, nos ta acerca e instancia nan concerni pa cu e haya su guia e dena. Tin hoben nan situacion nan ta basta stabil, apesar cu nan a comete un delito, y a base di esey, bo por stabilisa nan y nan no ta cay bek sera. Pero tin un grupo cu si ta hopi problematico cu guia ambulante no ta yega. Dus e ora ey pa e grupo aki mester bin un institucion pa asina e hoben aki por wordo institucionalisa y haya e guia apropia, paso kedando den ambiente nan no ta bay mustra e cambio necesario. Lamentablemente Aruba no tin un institucion asina pa e hoben cu ta cay sera, dus e nan ta keda un problema. Diferente factor ta hunga un rol y den mayoria caso ta combinacion di situacion cu ta conduci cu e hoben ta tuma e caminda robes.